Marieta ngoro kweri chenye mwanya musini assistant chief Miriri Gachuba division Masaba North. Onanyo report rero mambia ngomo muranare ore angi myaka 20 kurukuche yotuori wekenyoro kya Nyansoko tara irenka kurwange tinsa 10 kana ria soge tanki anda 10 bono mambia na rie report yachi yabe kwa saba nyanyimbo ofisia ite ya Gachuba police station twarwo bono tweigwanga chianga chiachi atokirango burara bwari bakucha nari twagenda twataka kumanya rende nga chianga echi ne chiaye twanywa ne chiaye twachugo tirimboka igaroche ange 50 meters kurwa chianga chiarenge twanywa rumubiro indo chore nari twatebiria abasigari bagachuo MCS twababaire informed nchira bari gocha na DCI kurukeroka egero umubiro oyo irwe mocheri egero botukubone kiboko okorwa tumanye nga inkia mangana ya ngakia nya tukwerusha omo abarende korumaega mubiro etori buya igokoranga nabwo atobakongu bwa kebongo ntumaye tugo sina ikiagerete gusenga kira kinende obo tukimba korwe tumanye ke